Tapos manan, panagsusweldo manan. Ngumne, di mo pala naawat ta sweldong. Nabingbi ngayon, no din no turungan na. Ito no iyawa ni among muking ka, aguyas la di taramay mo, tayong kaman ipauitan. Si Kangay, din no nang iya panamtay sweldo mo. Apay nga, puro barya mo la na batin. Awam mo dagiti pinapil nga nyawa ni among mon. Anos la ang kakabsat, kasta nga talaga tibiyag. Dito'y abroad, numawa mo ti sweldong. Pauit mo mo lang nga dagos, ti pamilyam di Pilipinas. No, adaman ti mabate, pang allowance mo mutan, dito'y abroad. Aglalo no, ada ti day off mo, hamo nga libre ti pamasahe, haan mo nga libre ti kanam. Ay ka, uray no kasta nga kasuswildong. Agsida kalatta ti noodles mga kalatta iti tinapay, uray no di mo kayat. Pilitom lata nga kanan. Gananos tayo latan niya ngay nga road. Si kayo nga pada nga OFW ay kat kitain nyo basit na kita bagbagiyo. Talagaan nyo nagrigat tag sakit no dito'y abroad awan iti mga laga kada kayo. Saan ka day? Sa nga balikan nyak ta maya mo tinatumpo nga amo ngem ado dagiti kwa pada tayo nga OFWP man nga kumut-kut tong dalatan gapo iti ado ti trabaho da non-stop trabaho da ken siyempre stress iti amo no nauyong ken iliw ti pamilya homesick da kastanak mat iti damdamok ditoy ngamin ag 9 years na kon guys iso nga nairwam nak mat dito yun. Iso nga da kayo mat nga kapamilyada dita Pinas kailalaan nyo kumadagiti pagbanban no ganda sa limut-mutan nyo no adaman ti mabali nga idulin nyo tulungan nyo tapno nalaklaka nga makaornong tapno iti kasta ket agforgodon dagididin na kayon haan nga lulus tayo nyo la dagiti kwarta nga ipaw-paw itda nga nagrigrigatan da ada dagiti anak asawa nga nabati dita Pilipinas pagininom dalaeng pagbibisyo dalaeng dagiti ipadpadalati kapamilyada nagrigrigatan da nga tatrabakwan amuyo ka day nga ure pa ulit-ulit everyday tar aramiden da dagita ure no pa ulit-ulit makabannog mag inaldaw nga pampanunutan da nun yung mga tatikanundan awam mo tiyapan na pagpidutan kumati bisukol nga kasta Pilipinas paghalaan ti uggot nagiti kayamanan iti kabakiran nga sa Pilipinas awan ti kasta dito'y abroad